Bene, sono già partitos. Aiocu. Como los abobamus e bi l'aco in su cursu.